Eesti Toiduainetööstuse Liidu aastakonverentsi kõne all olevateks teemadeks olid Euroopa Liidu uus rohelepe, ringmajandus, plastidirektiiv ja seda just pakendite osas. See on hoomamatu komplekt tegelikult uusi kohustusi, investeeringuvajadust ja kuidas see kõik meie tarbijate rahakotile mõjuma hakkab. Seda me ainult võime ennustada ja karta on, et toit ja jook kallinevad lähiaastatel päris olulisel määral ja see on kindlasti see koht, mis teeb meile muret. Eesti parimaid toiduaineid iseloomustades toob Toiduliidu juht välja keskkonnasõbralikud pakendid ning tervislikkuse. Piimatoodete puhul näiteks suhkrusisaldust on vähendatud juba niivõrd palju, et seda tõid välja ka meie hindamiskomisjonis professionaalsed toitumisteadlased. Soola, kalatoodete puhul ja lihatoodete puhul on kindlasti soola vähendamine juba jõudnud sinna faasi, et kuhu siis veel. Parim toode Lõuna-Eesti väikeettevõttelt 2020 on Siidrikoja vahu. Kas, mis on juba mõnda aega olnud nii väikeste kui suurte tarbijate lemmikuks. Tegemist on sellise nii-öelda päris tootega, selles mõttes, et ta sobib kogu perele, ta on mittealkoholne jook, ta on valmistatud 100% õunamahlast, see tähendab, temas ei ole lisatud ei vett, ei suhkurt ega säilitusaineid.